Orang yang berhijrah bukan kepada Allah. Orang yang hijrah bukan kepada Rasulullah. Orang yang berhijrah, yang hijrahnya tidak kepada ridha Allah, maka engkau akan selalu berada dalam kegundahan. Ya, udahlah. Kematian adalah awal kehidupan yang sebenarnya. Kalau orang baik datang ke sana, maka bahagialah dia. Tapi kalau orang yang bersalah kepada Allah masuk ke alam sana, maka celakalah dia. Nyang ceulaka nyan sabe-sabe hana kureueng-kureueng lé. Tapi meunyoe inoe donya, mantong na, meunyoe dalam alam barzakh, gohlom trok uroe kiamat, mantong na ureueng tulông-tulông teuh lah. Mantong na sidroe-sidroe dua. Tanyoe nyoe terus berhijrah. Hijrah dalam agama Islam bukan Rasulullah yang memulainya. Mandum nabi na hijrah. Neupike keu geutanyoe tok geuyue hijrah? Kon. Karena hijrah salah satu sunnah yang mesti dilakukan oleh orang-orang yang sedang berjalan mencari ridha Allah, maka hijrah hukumnya wajib. Ho lôn hijrah, ho nyang aman keuh. Dalam Al-Quran, dalam surah An-Nisa, dalam surat Al-Baqarah, Allah Taala ka lheueh neupeugah, bahkan para malaikat geutanyoe, peue ka duek inan bak-bak thot, pakon han kaminah keudeh meunyoe inan hase ka ibadat. Keu na teungku dalam Al-Quran. Geutreun Jibril geujak peugah haba deungon Rasulullah, disebabkan orang yang ada di Mekah dalam keadaan hidup darurat. Leubeh bak darurat militer baroesa ngon. Darurat baroesa ureueng seumayang hana ijma. Darurat baroesa hana milanya-milanya that. Darurat keu mata tanyoe nyan darurat pura-pura. Kon darurat militer, darurat kehidupan. Darurat perbedaan. Karena beda pendapat. Sehingga terjadilah darurat kehidupan. Hidup ini singkat, jangan engkau persingkatkan. Udeb siat lam donya dan akan meutamah, jeuet keu meutamah siat. Hidup sementara, hidup singkat, jangan kau persingkatkan. Kiban cara nyang geukheun udeb persingkatkan, engkau menghilangkan Tuhan dalam ingatanmu, hilangnya Tuhan dalam ingatanmu, maka engkau mempercepatkan diri menghadapi kematian. Nyan jipeugah kon. Nyang tanyoe taduek ka itanyong lé ureueng bak tanyoe, kiban keuadaan kah lé nyoe? Hana keuneuk peugah. Kadang nyang pulai minta nyang kudeungoe kieu deh. Ha, ha? Awai hon tajak masalah, tamé tanda hon tamé dipulang. Ha, ta ureueng nyang ka tamé keudeh kan ka jadeh, dudoe tateupeue ka kon. Nyan jih nyang kuteupeu ju donya. Nyang paling taduek keulot teuh. Peue peugah lé ureueng nyang hana galak teuh. Tatarek nafah cukup panyang-panyang. Susah. Ie tajép, ie kupi tajép, saka na tacawoe that. Phét that keu kupi nyoe, ipeugah, "Ka cawoe lé." Oh, kunyah. Nyan sama dengan ka hana lé sadar geutanyoe. Pakon hana sadar? Karena sudah hilangnya ketenangan. Pakon hilang ketenangan? Taulang lom. A'rad an zikri. Karena kita telah berpaling daripada aturan Allah, akhirnya Allah mencabut rasa rahah di dalam jiwa. Ujong-ujong lagèe neupeugah dalam Al-Quran, "Dubnoe luwah donya Allah ciptakan, tetapi sempit dalam pandangan kalian." Pat nyang taduek hampah. Ho nyang tajak tanyoe han timang ngon. Tajak bak keudè kupi nyoe hana timang. Taminah bak keudè kupi jih hana timang. Sang-sang mangat tawoe keudè u rumoh. Trok keudè u rumoh, ék pitoe rot tajak dudoe ka tajak lom hal laén. Meuwét-wét lé geutanyoe lagèe burông hana meuho. Lagèe burông nyang ka ibalek batèe jeurat. Ka geutuka batèe jeurat hana meupat lé meupat woe, hana meuho pintoe. Nyang keu lagèe nyan keuhidupan teuh. Péng sajan, susah ubé raya. Rumoh ubé raya, teungoh ilikot moh. Nyang biasa lah nyoe. Rumoh nyan untuk merek, bah boh na rumoh. Teungoh pat, ilikot moh, di samping woe kaméng. Ha, mangat éh inan. Teunang, hana teunang lé. Ho nyang tajak hana teunang. Nyan peue sabab? Karena kita salah dalam berjalan, hijrah kita salah. Orang yang berhijrah bukan kepada Allah. Orang yang hijrah bukan kepada Rasulullah. Orang yang berhijrah, yang hijrahnya tidak kepada ridha Allah, maka engkau akan selalu berada dalam kegundahan. Masalah gob salah droe teuh. Alam barzakh nyan sempit ngon hana sempit droe nyang tentukan. Maka uroe nyoe tatentukan ilée hijrah. Hijrah kan tanyoe mantong geuyue hijrah. Kon Nabi Muhammad tok teungku nyang hijrah. Siapa yang melakukan hijrah pertama kali? Bukan baginda Nabi Muhammad. Secara alam nyata, beuh. Alam nyata, artinya alam dunia. Nyang phon hijrah keunoe dunia, nyang phon hijrah dalam dunia nyoe soe? Nabi Adam.